padamu sahabatku semua pabrik-pabrik pasang pelenta mungkin tantu negoisasi jadi kesulitan tanpa saranat nomoran saja belum sempat Yuh ning pawasan gusti kang maha so. Awit saking dikas kamuh janji mung ngantos sampeyan anggo sumangga. So. So. Lan boten kan temu panjenengan selawase so. bingsal. Ukitan satuhu kang so. ngantos so. so. didingani kita labiah bentuk yotha

Kecamatan kawang awet, kak bupa, terima, bintur, hati, reka. Kak bupuk suanit irohku, pari panggupur, kumatrisan, kak usapugi. Awet sakit keresuh, padarikun, boko, selama. Sakit kawang waragun. kalu, jaman siang punikun, yakinu kain sisi bahan. Rinyu bunikuh, hamakas balikun, Ikan khasis ini anak mas bagus Ahmad ilham sabda. Sembilan beribun bobo selamat. Saya ingin menguangkan pengawin, kumatisan yang diperawakan Ustaz Udi. Ikan saya perlu pari di Jepang istimewa, dimetulkan anda Ahmad ilham sabitra, tentang Isola Berarti tumrak yang sempai berdekali Lantang sami gunari tumrak nuso go nuso Sang cari pura muka nusok ini Kalau saya katakan surat jalan di pangkul untuk kutung Aku lalu aku di pangkul ini kan tanpa pindah sepindah Kakak Sebenarnya kau jayak oriental audio matur sepah buk buk itu mateng kalau mau renjang saking nirwana matur sepah buk buatan kata lompen mateng sejerik sejerik kaulo sejroyo youtuber youtuber Indonesia Makro Tengi atas paroti sekaligus dukungan dukungan anda ya Makro Tengi juga terbocor mina Aji Alfaridi mohon maaf lahir dan batin sang yang berawal kakung solo Sukun siang Sukun hamil sangkrik Dari kubu